Kena. Oh yeah. Aloha mai kākou, mahalo no ka hui ʻana me mākou kēia hui, ʻo ia hoʻi ka hui kula Kāpaki ma kēia papahana nei ʻo E Hele Mai a Hahai Mai Iaʻu. Eia nō mākou ʻehā me ʻoukou, ʻo ia hoʻi ʻo Hualaʻi Peʻa, kona ʻanakē ʻo Kēhaulani Peʻa, hauʻoli mākou e ʻike hou i ko ma, a i ke alo nani nō o kuʻu tita ʻo Kēhau, a ʻo wau nō hoʻi ʻo Leone Saʻanga a me ka palala ʻo Lonoikuaʻa. Mahalo no ka hui ʻana me mākou i kēia lā. Pōmaikaʻi ʻia mākou no ka mea na Kēhau e e a alakaʻi i ka haʻawina i kēia lā. A ma mua o kēlā, e noi ana wau iā Hualaʻi e wehe i kēia hanana me ka pule. Hiki nō. E ke Akua mana loa ma ka lani, mahalo no kēia Lāpule keu a ka nani. Mahalo nui iā ʻoe no nā pōmaikaʻi āu i hāʻawi mai iā mākou. Mahalo no kēia manawa hiki ke ʻākoakoa ma ʻaneʻi ma nei Zoom. A hiki ke hoʻoulu aku i ko mākou pilina pili ʻuhane. Mahalo nui no um, kāu mau huaʻōlelo a me ka hiki ke ʻimi naʻauao um, e ke Akua e hoʻopōmaikaʻi mai iā mākou me kou ʻUhane Hemolele i hiki ke hoʻohana iā ia no ka hoʻoulu i ko mākou um, naʻauao a me ko mākou pilina a me me ʻoe e ke Akua. E hoʻopōmaikaʻi pū iā ʻAnakē Kēhau i hiki iā ia ke um, hoʻoili mai ka ʻike a me ka manaʻo e pono ai iā mākou a pau e pono ai e hoʻo e aloha nui mākou iā ʻoe e ke Akua ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo ka Haku. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo Hualaʻi. A he mau hoʻolaha paha kā kekahi mai kēia hui? Maikaʻi, hoʻokahi aʻu hoʻolaha. E ʻoluʻolu ʻoukou, inā makemake ʻoukou e hui pū ma kēia ʻano panela, kēia kūkā kamaʻilio, e noi mai ma o kēlā wahi o Kula Kāpaki, ʻaʻole wau ʻeleu me ka subscribe a kaomi akā hana i kēlā a i ʻole Hiki iā ʻoe ke leka uila mai iaʻu, leonemalia at me dot com. A ʻōlelo hou wau, leonemalia at me dot com inā mamake ʻoe e hui pū me mākou ma kēia ʻano panela. Makemake wau mākou iā ʻoe e. Komo mai, e komo mai. Komo mai. Mahalo. No laila, e pau ana koʻu ʻōlelo a na Kēhau e hoʻomaka alakaʻi i ka haʻawina. Mahalo, Kēhau. Mahalo e Leone. Mahalo nui iā ʻoukou. A aloha kākou. Aloha e nā hoa. Um, ua hoʻi mai nō wau he mau mahina kohu makahiki i hala, i hala aku ai koʻu manawa hope loa i um, hui pū ai ma kēia panela nei a hauʻoli wau e ʻike maka i kēia mau hoa oʻu, keu hoʻi kuʻu wahi ʻohana kaikamahine aloha nui ʻia ʻo Hualaʻi. A he mea e hoʻohauʻoli ai i kuʻu naʻau ka ʻike ʻana iā ʻoe e Hualaʻi. A iā ʻoukou a pau. No laila, e nā hoa, a e komo kākou i kēia haʻawina nei, a e kaʻana aku wau i kaʻu poka mana. Oh, ma laila ka hopena. Makemake e hoʻomaka ma kinohi. No laila, ʻo kēia ke kumuhana, a ʻo ia hoʻi ʻo ma hope o nā pōpilikia he nui, e hiki mai nō ka pōmaikaʻi. A ʻimi a loaʻa ia uh, paukū ma nā berita a me nā kauoha. A 103 paukū 12. No laila, i loko o kēia uh, haʻawina nei e kālele ana ma luna o ka 103 a me ka 105. Um, pili kēia i ka poʻe i. uh, kūikawā, a ua noi ʻia ʻo wai lā ka poʻe hoihoi e kōkua aku i ka poʻe ma Mikouli, a kēia he palapala ʻāina. Um, hoʻomaka nō ma Kirtland, Ohio. Um, ma laila nō i uh, noho ai ʻo Iosepa Kamika me ka poʻe i ka poʻe hahai aku iā Iesū. Oh, aia nō ka poʻe a pau a puni o ka honua e hahai ana iā Iesū. Eia naʻe, ka poʻe pili ka ʻekalesia aia nō ma Ohio a kekahi ma Mikouli. Uh, aia nō ma kekahi mau ʻāpana ma um, ka, ma, ma kēia wahi ʻāina nei. A no laila, a makemake ua lohe ʻia ka nūhou, ʻaʻole he maikaʻi e pili ana ka ka nui pōpilikia i kupu ai ma Mikouli. No laila, ua noi ʻia ʻo wai lā ka mea hoihoi e kōkua aku i ka poʻe ma ma ia wahi o Mikouli. A no laila, ua hāpai ʻia kekahi mau lima o nā kānaka he 200 ka nui me kekahi mau uh, poʻe hou aku. Akā, ma kahi o 200 poʻe i noʻonoʻo ai, ʻae, hiki nō, e kōkua nō uh, i ka poʻe hoahānau ma laila, ma Mikouli. A no laila, hoʻomaka ma Ohio a kēia huakaʻi hele, he lōʻihi nō, ʻeā. Um, ka poʻe ma laila ma Mikouli, uh, ʻōlelo ʻia ua hoʻomāʻinoʻino ʻia lākou, ua hoʻokuke ʻia mai ko lākou ʻāina, nā hale, a ʻo ka pahuhopu o kēia hui kūikawā, ʻo ia hoʻi ka mālama pale, um, kiaʻi kōkua iā lākou i hiki ke hoʻihoʻi ʻia ai ko lākou pono. Manaʻo pū wau kēia, ʻeā. A ʻoiai kākou nā Hawaiʻi, hiki nō ke hoʻopili aku i kēia iā kākou ma ko kākou ʻāina ponoʻī. Um, ʻae. No laila, ma kahi o 800 mile ka lōʻihi o ka huakaʻi, a i loko o kēlā hui kūikawā, he mau kāne ka hapanui, a ua loaʻa pū nā wāhine a me kekahi mau keiki. A me ka manaʻo kōkua ma ka mālama i nā kāne, ʻeā, ka hoʻomaʻemaʻe, ka holoi lole a pēlā aku. No laila, he mau kuleana ko ka poʻe a pau a me ka pauhu, me ka pahuhopu e e kōkua i ko lākou poʻe um, hoahānau. No laila, um, ua haʻalele ʻelua hui, ʻelua, um, ʻelua hui, um, kekahi i ka lā ʻekahi o Mei, a laila ma hope iho kekahi hui ʻē aʻe me Iosepa Kamika kekahi mau lā ma hope iho a ma kahi o ka lā ʻelima. Haʻalele iā Ohio, a ʻo kēia ka huakaʻi e hele aku ai lākou. A ua hoʻomaka nō me ka ʻoliʻoli a me ka uh, me ka lanalana ka nui o ka naʻau, ʻeā, e e hui pū ana, kohu Ziona lākou i ko lākou ʻano uh, naʻau a pēlā aku no ka mea uh, aia lākou e hīmeni pū ana, huakaʻi hele pū ana. A laila, e like me ka mau, i loko o ke ola, e like me kākou i loko o ke ola, ʻae, ʻoiai ʻike kākou bapekiko ʻia, ha, hele i ka hale laʻa, ah, maluhia ke ola no kekahi wā, a laila hiki mai nā ʻano pōpilikia he nui iā lākou, iā kākou a pau, ʻeā, a, um, no laila, he aha lā ka hana a lākou? Uh, a ua hāpai ʻia kēia paukū. A makemake e um, noi haʻahaʻa ʻia ʻoe e uh, one inā e, e heluhelu mai kēlā ke ʻoluʻolu ma 12. Paukū 12, No ka mea, ma hope o nā pōpilikia he nui, e like me kaʻu i ʻōlelo ai iā ʻoukou ma kekahi kauoha ma mua, e hiki mai nō ka pōmaikaʻi. ʻAe. E hiki mai nō ka pōmaikaʻi. ʻAe. Um, no laila, makemake e lohe ʻia ko ʻoukou manaʻo um, e nā hoa ma ka pānela nei. Uh, eia nō kekahi nīnau e nīnau ʻia ana ʻoukou. Um, eia ka nīnau, He aha ka waiwai o nā hoʻāʻo, nā pōpilikia, a me nā ālaina i loko o ke ola? A eia naʻe, makemake mua wau e noi haʻahaʻa iā kākou e nānā i kēia mau wikiō ʻelua. Ma kahi o ʻelua ʻekolu minuke pākahi kēia mau wikiō i mea e ʻike ai um, ke ʻano o nā pōpilikia i loaʻa ai ma uh, ko lākou huakaʻi hele. Yeah? No laila, uh, e hoʻokū ʻia ana kēia pōkamana no kekahi wā pōkole a e hoʻi hou mai ana me ka uh, ma hea lā ia? Oh. Okay. So, Um, hmm, loaʻa nō. ʻAneʻi nei. Kēhau. Eō. Kēhau, iā ʻoe e huli ana he manaʻo koʻu e Oh, yeah. Um, kamaʻāina nā poʻe wāhine i nā pōpilikia ma, ma o ka hānau keiki ʻana, e. ma loko o nā pōpilikia hānau ʻia nā keiki. ʻAʻole wau i lohe kekahi wahine i ʻōlelo, Oh, ʻae, hauʻoli wau i ka hānau ʻana i ke keiki. Oh, maʻalahi. ʻAʻole wau i lohe hoʻokahi manawa i kēlā ʻōlelo. Akā ma loko o kēlā pōpilikia i ka hānau keiki, puka maila nō hoʻi kēia hana manomano, e, kēia hana mana kala mai iaʻu, ʻo ia hoʻi ke, he ola, he ola. Ke ola o ke keiki a lilo i pōmaikaʻi. i ka ʻohana, i kēlā makuahine, i ka lohe mua ʻana i ka ka uē ʻana o kēlā keiki, hauʻoli, piha hauʻoli ka naʻau o ka makuahine me he mea lā heleleʻi wale nō ka ka ʻehaʻeha o ke kino, e, ke kaumaha o ke kino. Akā pēia pū nō hoʻi kēia i loko o nā pōpilikia e hiki mai ai nā pōmaikaʻi. A He ʻano paʻakikī i nā poʻe keiki a me nā poʻe ʻōpio e ʻapo manaʻo, akā ma hope mai e, e ʻike ana lākou. A noʻu, me he mea lā ua hānau ʻia au i loko o nā pōpilikia a ʻaʻole i pau. A no laila, ua hele a kamaʻāina au i ka ʻau ʻana i ke kai hohonu, yeah. A ʻike nō hoʻi wau nā nui pōmaikaʻi a ke Akua i hoʻoili mai ai iaʻu. A ʻaʻole wau makemake e poina, no laila ʻaʻole pau nā pōpilikia a me nā hoʻāʻo. A ʻōlelo ʻia e ke Akua ʻo nā poʻe hoʻāʻo ʻia, nā poʻe i aloha ʻia e aʻu. He kūpono kēlā manaʻo. ʻAe, kākoʻo nō. Mahalo e Lono. A e like me kāu i ʻōlelo ai ia e pili ana nā wāhine ʻeā. Ma ka hopena, he pēpē hou e aloha aku ai ma laila he pōmaikaʻi. A laila, um, ka nui e aʻo ana i loko o ke ola ma, ma hope o nā pōpilikia i loko o ke ola, ʻeā. A ʻike nō kākou a pau, ʻike nō ʻoe e um, Lono e like me kāu i. A ʻoi aku paha ka paʻakikī o ka hānai ʻana i ke keiki, ʻeā, he 18 makahiki ma mua pono o ka. Pololei. ʻOiai, ʻaʻohe aʻu keiki, akā, uh, hiki nō ke ʻike ʻia um, ʻae, he hana nui. ʻO ia paha ke kumu i kapa ʻia ai lākou he mau luhi, he luhi. ʻO ia nō. Na nā mākua, e? ʻO ia. ʻIke ka Hawaiʻi. ʻIke nō. ʻIke kākou a pau. Yeah, pololei. Uh, mahalo e Lono. Um, no laila, e... E, uh, e noi ana wau iā kākou e nānā i kēia manaʻolana ua kū nō ma kona wahi kūpono. Um, a e, no, ʻaʻole i kū nō. Eia naʻe, hoʻomanaʻo wau ma ka manawa hea. So, ma kēia wahi. Um, eia nō ka poʻe e huakaʻi hele ana a ʻike ʻia a ua make wai. No laila, make wai nā kānaka, uh, wela loa ma ka lā. No laila, ʻo kēia kā lākou i, uh, ʻo kēia ka mea i hana ʻia iā lākou i ʻike ʻoukou. A e hiki ana ke heluhelu ʻia ka waha o lākou, ʻeā. No laila, make wai kēia kāne. ʻAʻole ʻono ka wai. Hoʻomaka e. Hakakā, e. Hoʻomaka e hoʻopaʻapaʻa. E kāmumu a ʻōlelo aku i kekahi mea. No laila, ʻo kēia ʻo Iosepa Kamika, he aha kāna hana? Mahi. ʻAʻole ʻo ia noho nani. Huli no ka haʻina, e. Komo ʻo ia i ka hana. E, ʻimi ka hana. ʻEliʻeli i ka honua. I puka ai ka wai. Nānā ʻia kāna hana. A maikaʻi kāna hana, ʻaʻole namunamu. Piula. Piula ʻo ia ke nānā aku. Na ka lima, na ke kino i hana e Hoʻopōmaikaʻi ʻia. Huaʻi ka wai. Ka nānā. Ka hana nui a Iosepa Kamika. I pau ai ka namunamu, ʻeā, ka ʻōhumu o nā kānaka. Hele a A luhi. ʻike ʻia kona paulele aku i ke Akua, ʻeā. ʻO ia kekahi mea. E hōʻike iā lākou i ka manaʻoʻiʻo e pono ai, e. I mea e hoʻolanalana ai ka naʻau, a ʻo ia kona ʻōlelo aʻoaʻo i ka poʻe. E hoʻohaʻahaʻa i ka naʻau, e pili i ke Akua. E noke mau kākou, ʻo ia kāna. Nani, ʻeā? A mai namunamu. ʻO ia kekahi. Hoʻomaopopo wau i kekahi kumu ma Kamehameha i aʻo mai iaʻu. Kala mai. Um, he mau manaʻo Mai paha? namunamu. ʻO ia kāna ʻōlelo iaʻu. Kumu holo Lono, mai namunamu. ʻAʻole lohe ʻia. Oh, koʻu, yeah. Hea kau, Lono, kala mai. Kuʻu hele ʻana i Kamehameha, ʻōlelo, ʻōlelo mai ʻo Kumu Holoua, Lono, mai namunamu. Ia, oki, oki kaʻu namunamu e, ua lawa. A hoʻomanaʻo wau i ka wā a kaʻu keiki ʻekolu e hele i ma kēlā huakaʻi, ʻeā, kēlā ʻano huakaʻi, ua hele paha lākou i Wyoming, a ma ʻaneʻi nō ma Utah, ʻano like ke ʻano o ka ʻāina, ʻeā. A ua lohe wau, hana, hana pū nā nā ʻōpio ma Hawaiʻi kekahi, akā, ʻano ʻoluʻolu. ʻOluʻolu ma Hawaiʻi, ʻae wela, akā, loaʻa ka makani a maikaʻi, akā ma ʻaneʻi nō ma Wyoming paha lākou i hele ai, ʻaʻohe wai. A ua hele kaʻu keiki, akā ua paʻi wikiō kekahi a a alakaʻi, nā mākua he aha lā, a ua hōʻoluʻolu, ua, ua noke mau, ʻae, ua noke mau a hōʻoluʻolu iā lākou iho me ka mele. Ua mele lākou, iā lākou e hāpai i kēlā ʻano kaumaha he aha lā e ʻauamo i kēlā mea. Um, laki maikaʻi ua loaʻa, ʻaʻole i make wai e like me kēia wikiō, akā ʻaʻole i maʻalahi, a laila hoʻomanaʻo wau iā lākou e hana i kēlā i koʻu manaʻo. Kapa ʻia ka mea no nā wāhine paha, ʻeā, pono nā wāhine e hana wale nō, ʻaʻole hiki nā um, kāne ke kōkua iā lākou, a ʻōlelo kaʻu keiki kāne iaʻu, oh, ma, ua uē wau i ka nānā ʻana i kāna mau hoa ipo paha, a, a me nā ʻanakē E hana ana kēlā ua hele wāwae lākou ma kekahi ʻano kahe wai a ua ʻano paʻakikī, akā ua maikaʻi ka ke kōkua aku kekahi i kekahi a a ua pā ma kona naʻau ma kēlā wā. Manaʻolana ua mau nō ka pā ʻana i kēlā ʻano ʻuhane akā ke ulu, poina paha. Poina paha, akā ua nani nō kēlā moʻolelo. Um. i haʻi mai iaʻu ma hope o ke, kona huakaʻi ʻana. Maikaʻi. ʻAe. Maikaʻi. Mahalo e nā hoa. Uh, mai. He manaʻo kaʻu. Oh, yeah. Um, e pili ana kēia manaʻo o nā ma muli o nā pōmai or nā pilikia hiki nō ke loaʻa nā pōmaikaʻi. A ma koʻu ʻike ʻana i kēlā wikiō um ʻo Iosepa e komo wale ana ma ka ʻimi ʻana i kekahi haʻina. He mea koʻikoʻi kēlā keu hoʻi ma koʻu mikiona. Ua hiki iaʻu ke ʻike um ka nui o nā kānaka manaʻo wale lākou um ʻōlelo mau lākou iā mākou nā mikioneli, oh e kali au no kekahi haʻina or ke kali nei au no kekahi haʻina, kekahi mea kupaianaha e kupu wale mai. Akā, ua haʻi mau mākou iā lākou, no, pono e ʻimi i kēlā haʻina, pono e um noke a hōʻike i kou manaʻolana no no kēlā mau pōmaikaʻi. Um, a ʻaʻole nō ma ke ʻano he um, ma ka ma ka hale pule a i ʻole ma ka mikiona, akā ma ke ola, pono e noke mau no ka ʻimi ʻana a i ʻole ka loli ʻana ma ke ʻano he kanaka, no ka ʻimi ʻana, oh, no ka no ka loaʻa i kēlā mau pōmaikaʻi iā mākou, ʻoiai, ʻae, ʻaʻole ana e loaʻa wale mai nā pōmaikaʻi e like me kēlā ʻoiai hiki wale. Pono e hōʻike iā ke Akua, aloha nui mākou iā ia, a mākaukau mākou no ka no ka loaʻa ʻana i kēlā mau pōmaikaʻi. Akā ʻo ka mea um, I guess, um, makaʻu naʻe ka poʻe ʻoiai ʻike lākou ma o nā pilikia e loaʻa ai ka pōmaikaʻi. A ʻaʻole ia he mea maʻalahi ka ʻimi ʻana, ka loaʻa ʻana i kēlā mau pōmaikaʻi. Um, ʻo kēlā kekahi mea, kekahi mea aʻu e hana nei kēia mau lā ʻoiai pau kaʻu um, no, hana ma lawaleʻa ma ka mikiona a aia nō wau ma ke kula nui a mamake au e hoʻomau i ka i ka loli ʻana ma ke ʻano he kanaka, ka hoʻoholomua ʻana, akā ʻaʻole hiki wale iaʻu ke Noho nani. Noho nani, you know, ma ʻaneʻi, ma ke kulanui, a hiki ka hōʻea mai o kekahi kanaka a kiʻi mai iaʻu, a laila, yeah, ʻaʻole, pono Moemoe e, ʻae. Pono au e koho, e hehi, e hele, e holo, ʻaʻole wau ʻike, kekahi ʻano mea no ka hōʻike iā ke Akua ʻae mākaukau au. ʻO kekahi mea, kala mai, um, ua lohe au i kekahi, uh, kekahi haʻiʻōlelo mai Jeffrey Rowe Holland. A ua haʻi ʻo ia, um, ma ke ʻano he, um. Kanaka hahai iā ke Akua, keu hoʻi i nā mikioneli. Pono e ʻano um e noho ma kēlā noho o ke Akua a ʻano hōʻike a um ʻo nā huaʻōlelo. Hiki iaʻu ke lohe ma ka ʻōlelo Paniolo akā ma ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻaʻole. Um pono e I guess hoʻo ʻae ʻano hōʻike i ka paʻakikī a me ke ka maha o kona mau poʻohiwi kekahi. ʻOiai no ʻaʻole wau ʻike he aha ka inoa uh ka huaʻōlelo no atonement, akā no ia mea he mea paʻakikī loa. A ua hana ʻo ia i ka mea piha, akā pono kākou a pau e hana kekahi ʻano pakeneka o kāna i hana ai ma mua no ka ʻimi a ʻike i kēlā mau pōmaikaʻi a a me ka ulu ʻana a me ka um hoʻohaʻahaʻa ʻana iā mākou iho ʻoiai ʻae ʻo ia ʻo ia ka nani o nā pōmaikaʻi mai ke Akua. ʻOiai inā hāʻawi ʻia nā pōmaikaʻi iā mākou, he hōʻailona ia o ka hana nui, ke kūlia, ka holomua o mākou iho, um a he mea ia e e pūlama ai ma ka ma ka puʻuwai. ʻO kēlā kekahi ʻano mea aʻu i aʻo ai kekahi, ka pūlama ʻana i nā pōmaikaʻi ʻoiai ʻaʻale ʻae, hele mai nā pōmaikaʻi nā lā a pau, akā ma koʻu mikiona ua pūlama ʻia kēlā me kēia pōmaikaʻi ʻoiai ua paʻakikī. Um and how mahalo au i kēlā mau wā liʻiliʻi aʻu i loaʻa ai i nā pōmaikaʻi i mea ai au ke hiki ke ʻōlelo, okay, pono e hoʻohaʻahaʻa, ʻoi loa aku ka hoʻohaʻahaʻa o koʻu naʻau i mea e loaʻa hou aku ai ka pōmaikaʻi. E hola. Yeah. Mahalo iā ʻoe. Mahalo iā ʻoukou. ʻAe. Um, kēlā huaʻōlelo o ka hoʻohaʻahaʻa, he mea, he mea, um, e, he mea, he loina o ke Akua. Yeah, no laila, um, mahalo nui i ka manaʻo, i nā manaʻo i, i um, hōʻike ʻia mai ai. Um, I mea e, ʻoiai manaʻolana wau ua loaʻa nō nā haʻina ma ka hana nui, he waiwai ka hana nui i loko o kou wā ʻimi i ka haʻina o ka hana, he hana e hana ai, ʻaʻole, ʻaʻole noho nani ʻeā e like me kāu i ʻōlelo mai ai e, e Hualaʻi. ʻAe, um, so, ʻo kaʻu e e i hana ai, ʻo ia nō ka hoʻi aku. ʻAʻole naʻe wau e hōʻike aku i ka um, i ke kiʻi ʻoniʻoni ʻē aʻe, no ka mea, ʻaʻole wau i manaʻo ai, oh, um, ʻaʻole hoʻolohe ʻia ka wikiō, akā hiki ke hoʻolohe ʻia kuʻu leo. Eia naʻe, ʻaʻole i hoʻolohe ʻia nā mea ʻelua. No laila, he aha ka waiwai o kēlā? Um, ʻo ka waiwai naʻe, ʻo ia nō ka ʻike ʻana i ka hana a Iosepa Kamika ma muli o kona paulele i ke Akua a me ka hiki ke ʻimi i ka wai a ua loaʻa nō, a nani kēlā. Um, kekahi mea ʻē aʻe i makemake e hōʻike aku ai, ʻo ia nō ko ke Akua palekana i ka poʻe kūikawā a ma ka hui kūikawā, ʻoiai ua hiki mai ka poʻe ʻenemi iā lākou, a ua hoʻohenehene ʻia, a e hoʻomake ʻia ana ʻoukou a pau. Um, eia naʻe, i ka wā i manaʻo ai lākou, oh, makaʻu, ua hele lākou a makaʻu, iā, ia, um, ko Iosepa poʻe, uh, mau poʻe kanaka, eia naʻe, mālama ʻia lākou e ke Akua. Pehea lā? Ua ua mai, uh, ua nui ka, ka heo i loaʻa ai, a. A ua piʻi aʻe nā kahawai, ʻaʻole i hiki ke uh, ke holo lio, yeah, ka poʻe um, iā lākou i mea e hoʻomake aku ai i ko Iosepa poʻe. No laila, ʻo kēlā kiʻiʻoni, uh, ʻāpana o ke kiʻiʻoniʻoni i makemake e hōʻike aku ai. Um, eia naʻe, ma muli paha kekahi o ka nui lōʻihi o kēia haʻawina manaʻo, manaʻolana e hiki ana, he kono kēia iā ʻoukou e nānā iā Zion's Camp, um, kēlā kiʻiʻoniʻoni ma YouTube. No laila, no ka mea, nui ka waiwai o ka nani o ka hana i mea e hōʻike aku ai i ke Akua, ʻae, pono wau i ke kōkua, no laila, he aha kaʻu e hana ai? E komo wau i ka hana, no ka mea, um, e hiki ana nō, a laila, hoʻopōmaikaʻi ʻia ana. Uh, makemake e hoʻi aku i ka, um, kaʻu poka mana, no laila, e hana nō wau, um, ma hea ʻoukou, okay, eia nō. E hōʻino ana i kēia nei. Um, a makemake e lele aku kākou i kēia mokuna nei o ka 115, ka nānā i ka, ka heluhelu ʻana i ka nani o kā ke Akua. Ke um, hana kākou i ka hana pono um, i mua ona, hoʻopōmaikaʻi ʻia ʻo, um, kākou. Uh, ʻaʻole ʻo ia haʻalele iā kākou. Makemake wau e hoʻomanaʻo a hoʻomaopopo aku iā kākou ka nani o ke Akua. Nani ʻo ia ma nā ʻano a pau, nā mea e uh, i loko o ko kākou wā pōpilikia, aia nō ʻo ia me kākou ma ka ʻaoʻao, i mua, i hope, a puni o kākou e kakali ana iā kākou e kōkua. No laila, kēia he mau paukū e hōʻike mai ana i um, kona aloha nui. Makemake e noi iā um, Lono iā ʻoe e heluhelu kēia mau mea ʻelua a laila iā Hualaʻi, um, na Hualaʻi e heluhelu i nā mea ʻelua ma hope iho, ke ʻoluʻolu. A eia hou, ke ʻōlelo aku nei au iā ʻoukou e ʻimi i ka maluhia, ʻaʻole wale ma waena o ka poʻe i hahau mai iā ʻoukou, akā, ma waena hoʻi o nā kānaka a pau. A e hāpai i ka hae o ka maluhia, a e kūkala aku i ka maluhia a hiki, a hiki aku i nā welelau o ka honua. Leila ka hope. Okay. E hōʻike aku i ka makemake no ka maluhia i ka poʻe i hahau mai iā ʻoukou, e like me ka leo o ka ʻUhane i loko o ʻoukou, a e hana pū auaneʻi i nā mea a pau no ko ʻoukou pono. No laila, e kūpaʻa. A aia hoʻi, a e nānā, ʻo wau nō me ʻoukou a hiki aku i ka hopena, pēlā ʻiʻo nō. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo. No laila, kekahi ʻāpana iki e hōʻike aku iā ʻoukou, uh, ua ke huakaʻi, i ko lākou huakaʻi hele aku i Mikouli, uh, ua lohe ʻia ka nūhou mai ka, um, mai ke kiaʻi ʻāina o ia ʻāina ʻo Mikouli, ʻaʻole e kākoʻo ʻia ana lākou, ʻaʻole e kākoʻo ʻia ana kēia hui kūikawā ke lākou hōʻea aku i Mikouli. A no laila, me ka manaʻo, ʻo, e pilikia nui ana paha inā nō hoʻomaka lākou e e um e kōkua a laila ʻike ʻia nā uh nā kānaka e hoʻomake ʻia ana paha lākou, e nui ana ke kauā uh ke kaua. No laila, um ʻo kēia ka pane a ke Akua iā lākou e pau kēia huakaʻi hele. E pau, e maha, a ʻaʻole e hoʻomau i Mikouli no kēlā um, pahuhopu nui e kōkua aku i ka poʻe ma muli o ka hiki ke hoʻomake ʻia lākou. A no laila, he aha kā ke Akua i ʻōlelo ai iā lākou? E hāpai aʻe i ka hae o ka maluhia, e hoʻohuli. i kēlā ʻino a hahai aku i ke Akua e hoʻohaʻahaʻa i ka naʻau a no laila, kohu mea lā, oh, i mea aha kēia ʻano huakaʻi hele inā ʻōlelo ʻia, a ua pau. No laila, kekahi o lākou ua namunamu, kekahi ua, ua, ʻaʻole i namunamu, ua hahai, ua um, kākoʻo iā um, Iosepa Kamika. A kēia mau poʻe, kekahi o lākou ua lilo i mau alakaʻi o ka hale pule. A ma laila he mau pō, pōmaikaʻi. No laila, makemake e hāpai i ka manaʻo. Oh, ʻae, kekahi manawa ʻaʻole maopopo paha ke kumu nui no ka loli, ka hoʻololi ʻia kekahi hanana. Eia naʻe, ʻo uh, kā ke Akua e ʻōlelo mai ana, e hahai mau, e hoʻohaʻahaʻa mau, e um, heluhelu mau i ka, i ka puke Paipala, nā puke hemolele, e pule mau, kēia mau mea e hahai i nā alakaʻi uh, iā uh, Pelekikena um, Nelson mā. Uh, na lākou e kōkua iā kākou i ke alahele e hele ai. E, e noke mau, e noke mālie, a e hoʻopōmaikaʻi ʻia ana kākou. Āhea? I nā wā a pau, ʻaʻole a hiki ka hopena, i loko o ka wā o ka pōpilikia kekahi, no ka mea, aia ʻo, ʻo, aia ke Akua me kākou a hiki ka hopena. Yeah? No laila, ʻo kēia kaʻu hōʻike ʻōlelo iā kākou, he mea e hoʻolanalana ana i kuʻu wahi naʻau e noke mālie i ka hana pono. Yeah? a e hoʻopōmaikaʻi ʻia ana nō. No laila, makemake um, nīele aku inā he manaʻo paha ko kēia poʻe aloha i mua, i mua oʻu. Mm. He haʻawina maikaʻi kēia i kēlā mau kanaka ua aʻo ikaika ʻia e ke Akua iā lākou i ka haʻawina nui, ʻo ia hoʻi, e hāpai aʻe ka hae o ka maluhia. Kāpae kākou i ke kaua, a ʻae wale nō mākou i ke ʻano o ka noho maluhia, a pēia pū ka ʻōlelo ʻana o nā o Pelekikena, ke Kāula Nelikona kēia mau lā, e lilo kākou i poʻe ʻuao e e ʻimi i ka mihi, e ʻimi i ka maluhia, a aloha kekahi i kekahi. No laila, ʻo kēia mau poʻe i Ua manaʻo lākou ua holopono ʻole lākou, no ka mea ʻaʻole lākou i hoʻopakele i nā hoahānau i hana ʻino ʻia ma Mikoʻouli, akā ʻaʻole kēlā ka makemake a ke Akua. Ua ʻike kākou i ka hopena o nā poʻe i namunamu ʻole, nā poʻe a me nā poʻe i namunamu, nā poʻe i hahai i ka leo o ke kāula a me nā poʻe i hahai ʻole i ka leo o ke kāula. A pēia pū i hoʻokumu ʻia ai ko kākou ʻekalesia ma luna o kēia hoʻāʻo. A ʻo nā poʻe alakaʻi a pau o ko kākou ʻekalesia, hoʻāʻo ʻia lākou. A ʻO ia ke ʻano o ke Akua, pono ʻo ia e ʻike maoli inā e kūpaʻa kākou ma hope ona. No laila, ʻo ia kaʻu i, i aʻo ai. Mahalo e Lono. ʻAe, kiko pau. Kiko pūʻiwa, ʻo ia nō. ʻAe, kākoʻo nō. He manaʻo ʻē aʻe paha ma ke ʻano he manaʻo panina mai nā wāhine ʻelua Ok, no laila, mahalo nui iā ʻoukou. Mahalo e nā hoa e hoʻolohe mai ana. Um, he, he hōʻike ʻōlelo kēia iā kākou a pau e, e noke mau i ka ʻaoʻao o ke Akua. Ma laila nō e lanakila ai kākou, inā nō noke ma ka ʻaoʻao aʻe. E ʻike ʻia ana ka hopena, a no kekahi wā he hopena maikaʻi, eia naʻe, haʻalele ana ʻo um, ke kepalō iā kākou, ʻaʻole ʻo ia noho me kākou e like me Iesū mā, a me Iesū uh, lāua ʻo ke Akua. No laila, uh, ʻo kēia ka haʻawina e waiho ana me kākou a pau ma ka inoa o Iesū Kristo. Ka Haku. ʻĀmene. Mahalo. Mahalo nui e Kēhau. A e like me ka ʻōlelo a Lono, he haʻawina maikaʻi kēia, he hoʻomanaʻo, um, he leo paipai iā mākou, ke noʻonoʻo mākou a ho, ʻaʻole hiki, ʻaʻole hiki iaʻu i loko o kēia ʻano pōpilikia. A ua heluhelu wau ma kēia haʻawina nei kekahi ʻōlelo a Elder Orson F. Whitney, ʻōlelo ʻo ia, ʻaʻole ia he hoʻopau manawa ka pilikia, he mea e hoʻoikaika iā mākou, e hoʻoikaika i ko mākou ahonui, ka hilinaʻi manaʻoʻiʻo, a me, e like me ka ʻōlelo, kāu ʻōlelo e Kēhau, a me kou ʻōlelo, a me ka ʻōlelo o ʻolua a e hoʻohaʻahaʻa iā mākou iho. No laila, ke hoʻi hou wau i McDonaldʻs, a hoʻohuhū ka mea iaʻu, ʻoiai ʻaʻole ʻo ia i hoʻolohe maikaʻi iaʻu a i ʻole ʻaʻole ʻo ia hauʻoli me kāna hana, e hoʻohaʻahaʻa ana wau iaʻu iho a e hoʻopōmaikaʻi iā ia. Um, aia, aia ia ma nā mea liʻiliʻi. Like, ʻaʻole pono i ka mea pilikia nui. Kekahi manawa, he, aia Leone, kapa, kapa ʻia kēlā third world problems, huh? First world, first world problems, huh? Uh, kapa ʻia just Utah problems ma ʻaneʻi. ʻAʻole, aia ma nā mea pono e hoʻomanawanui, pono e hoʻohaʻahaʻa iā, iā mākou iho, no laila mahalo nui e Kēhau. No laila e ʻoluʻolu e Lono e pani i kēia hui ʻana me ka pule. Pule kākou, e hoʻomalu kākou. ʻAuhea ʻoe ka Haku ka Makua mau loa, ka mea nāna i hana ka lani a me ka honua, a me ka mea nāna i hoʻihoʻi i kou hale pule a me nā kī o ka ʻoihana kahuna i kēia honua nei, a ma loko o nā pōpilikia a me nā hoʻāʻo ʻia ʻana i hiki mai ai kēia pōmaikaʻi o ka ʻEkalesia o Iesū Kristo. A ua hoʻolilo ʻia kēia mau poʻe kanaka i poʻe hoano maoli ma o kēia mau pōpilikia a ʻīnea. A pēia pū nō hoʻi mākou e e ʻauamo ai a e noho hauʻoli ai kekahi i loko o kēia mau pōpilikia, no ka mea, hilinaʻi nō hoʻi mākou iā ʻoe i kou lima alakaʻi, Kou lima ikaika e hoʻopakele mau, e hoʻo, e mālama mau iā mākou. E huikala mai ʻoe iā mākou i kā mākou mau hewa, a i lohe pono nō hoʻi mākou e māliu aku i kou, kou leo, kā mākou e, e e paipai aku nei iā mākou iho e hoʻolono mau, e māliu mau i ka leo o ka Haku. A mahalo nō hoʻi mākou iā ʻoe no kēia lā hoano āu i hoʻopōmaikaʻi ai i lā Sābati no ka pono o mākou, ko mākou mau ʻuhane e, e maha ai a e hoʻomākaukau no kēia pule. e, e paʻu i ka hana, e ʻauamo i nā mea paʻakikī. Akā ma kēia lā hemolele, e ʻoluʻolu ke Akua e huikala mai, e hoʻoikaika mai, e hoʻomaha, e hoʻomaha mai ko mākou ʻuhane. A eia kā mākou leo pule nei ma loko o ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. Pule maikaʻi iā kākou a pau. Aloha. Mm, aloha, mahalo e Leone. Aloha kākou. Yeah, hoʻopau.